أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وبنية الشفاء والصحة والعافية والسلامة والبركة والنصرة في الدين والدنيا والآخرة لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأهل بيتنا أجمعين ولإخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ببركة سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Subhanahu. Baris keempat. Masih bicara tentang yang membatalkan sembahyang. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif wa hafizahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami'i ulumihi fid daraini, amin. Dan berhadas, baik hadas kecil atau hadas besar, baik bersengaja atau lupa. Nah, jadi bila kita bahadas waktu sholat, maka batal sembahyang kita. Bahadas kecil atau bahadas besar. Bahadas kecil itu contohnya kita takantut atau bakantut, batal sembahyang kita. Bakamih atau takamih, batal sembahyang kita. Bahira atau tabahira alias tapucirit, nah, itu batal. Atau misalnya kada kotoran kada keluar di burit itu, apa, keluar hulat, kita merasa, nah, hulat karmi, walaupun inya bajangok haja, nah, keluar, betul, bebuat pulang inya ke dalam, kita merasa, nah, batal. Atau keluar kaleker misalnya, nah, di burit, nah, bahadas dah, batal sembahyang kita. Nah, mun batal tuh kada kawa di, wudunya batal jua ya kalo. Itu kan membatalkan wudu, berarti membatalkan sembahyang jua bila kita bahadas, bahadas kecil. Nah, atau bahadas besar. Kaya apa yo? Contohnya, urangnya haratan sembahyang keluar banyu mani. Ih. Amunnya bahadas besar sebab jima, kada mungkin lo sembahyang sambil jima. Kada mungkin leh. Ya kalo. Ini sembahyang mungkin pas. Bisa jua kalau bebinian tuh leh, waktu sembahyang keluar darah haid. Nah, itu kan inya bahadas besar tuh. Batal sembahyangnya. Nah, kalau lalakian kada bisa haid, keluar banyu mani misalnya, atau sembahyang mahayal masuk surga misalnya, mahayal jima lawan bidadari misalnya, lalu nang di bawah ni karas, lalu, noh, nafsunya tinggi, keluar misalnya banyu maninya, berarti inya bahadas besar, batal sembahyangnya. Tapi lah anehnya, wudunya kada batal. Sembahyangnya aja nah, orang keluar banyu mani itu membatalkan sembahyang, tapi kada membatalkan wudu. Jadi kaya inilah, dalam fikih itu, setiap apapun sesuatu nang keluar di kubul ataupun dubur, baik itu nang biasa keluar seperti kamih kan, tahi kan, atau nang kada biasa keluar, misalnya keluar keleker misalnya, kalau atau keluar sikat gigi misalnya di kubul dubur, itu batal, batal wudu, kecuali ada satu, kecuali keluar banyu mani. Itu kada membatalkan wudu, cuman mewajibkan mandi karena inya junub. Nah, jadi misalnya orang tuh haratan sembahyang, keluar banyu mani, bukan sebab jima lah, amun jima, haratan sembahyang jima, ya kalo, kada mungkin, ya kalo. Cuman bila orang tuh sembahyang lalu inya jima misalnya waktu sembahyang tuh kan batalnya bukan karena keluar banyu mani, tapi batalnya karena tersentuh, bersentuh dengan istri itu kan batal. Mau di dapang nih tuh. Misalnya orang haratan sembahyang, ya kalo mahayal kan apakah lalu tak keluar banyu mani. Nah, itu batal sembahyangnya. Wajibnya mandi. Wajibnya mandi. Imbah tuntung mandi, ya kalo, biar kada wudu lagi. Wudu nang tadi itu kada batal jua. Langsung sembahyang. Lawan jua lah, mandi wajib ni kan mengangkat hadas besar lah. Otomatis jua hadas kecil terangkat. Bisakah pian mencoba maamalakan bila kita junub, entah itu keluar banyu mani atau bakumpul suami istri kan, amun bakumpul suami istri jima itu kan kada mesti keluar banyu mani kalo, bila sudah termasuk kemaluan tuh, ya kalo, junub am kedua suami istri nih, walaupun kada keluar banyu mani belum, junub. Nah, lalu kita mandi, kita mandi wajib tu kan mengangkat hadas besar. Dalam kaidah fikih, bila kita mengangkat hadas besar, otomatis hadas kecil terangkat jua. Jadi artinya bila kita mandi wajib, walaupun imbahnya tu kita kada wudu, sembahyang sah. Karena setiap mengangkat hadas besar, otomatis terangkat jua hadas kecil. Asal caranya kaya ini mandinya. Amunnya waktu kita belum liput barataan, kada apa-apa kita haratan mandi tu menjapai kemaluan. Kan menjapai kemaluan kan membatalkan wudu lo, cuman kita belum tuntung lagi mandi. Kan kita begisik-gisik tu mandi wajib tuh, nah, japai-japai kemaluan, mengocek-ngocek lubang burit, ya sama ke situ kalau banyu. Ini nah, nih minta maaf, jakar. Ada kalau lubangnya tuh. Sampaiakan jua ke lubangnya tuh banyu kita mandi wajib tuh. Nah, dijapai-japai, dibuka-buka lubang yang sedikit tuh, nah, sampaiakan banyu ke situ. Apalagi kan, apalagi pian bebinian. Bebinian tuh bila mandi wajib, inya itu misalnya berdiri mandi wajib mulai awal sampai akhir mandi wajib berdiri, itu bisa kada sempurna mandi wajibnya. Diusahakan bebinian itu bila mandi wajib ada beduduk bedangkak. Nya bila beduduk bedangkak, tabuka parajnya tuh, kemaluannya tuh, nang tabuka nitu wajib kena banyu. Amun inya berdiri aja itu tatutup. Kemaluannya tuh tatutup. Jadi banyu kada sampai ke situ. Kita padahkan lawan bini kita, bila mandi wajib, usahakan walaupun mandinya berdiri, cuman usahakan ada nang beduduk bedangkak, nah, simbur ngintu supaya sampai ke situ. Nah, jadi bila kita mandi wajib, ya kalo, mandi wajib, ya kalo. Jadi waktu kita mandi itu belum sempurna lagi, kita tinggal kan misalnya kepala bedudi, kepala bedudi misalnya. Nah, kita mandi berniat, ya kalo, saja aku mangkat hadas besar, ya kalo, daripada seluruh badanku, fardukan Allah Ta'ala, mandi wajib kita. Nah, kita liputakan. Amunnya, artinya ini kepala ini tadudi nih, kepala ini tadudi nih, kita dudiakan. Soalnya kita hendak menjapai kemaluan, nah. Jadi kada apa-apa dulu waktu mandi wajib tuh tajapai kemaluan, mengocek-ocek lubang burit, belum sempurna lagi. Nah, sudah habis, sudah tabasuh barataan di sini, hanyar badudi misalnya kepala. Nah, kepala badudi. Imbah liput barataan, liput barataan, basah barataan. Nah, mulai saat itu kita jangan mengerjakan sesuatu yang membatalkan wudu. Maka imbah mandi wajib tuh langsung sembahyang kita, sah sembahyang kita, kada bauduan. Karena sudah taangkat. Amunnya kita, apa namanya, kita liputakan barataan banyu nih, sakalinya sudah liput barataan pula, kan liput barataan tuh tandanya selesai sudah mandi wajib. Sakalinya kita bakubui-kubui pulang pas tajapai, tajapai tangan kita nih ke kamaluan kita, berarti kita itu kan salah satu yang menyebabkan batal wudu. Nah, bila handak sumbahyang paksa baudu pulang, paksa baudu pulang. Maasai, jadi tadi itu kada dianggap lah. Kubal aja, amun bakubal aja itu belum mandi wajib lagi. Nya mandi wajib itu dimulai ketika kita maandak niat. Amun bakubal aja pian, basabun pian, biar 100 kali cibuk tuh, mun kada baniat belum mandi wajib lagi. Nya mandi wajib itu dihitung ketika kita baniat. Nah, kita kubui baniat sahajaku mengangkat hadas besar niatnya, atau sahajaku mandi junub, atau sahajaku mandi wajib, bisa jua niatnya kaitu. Mulai sejak itu kita apa, mandi, mulai sejak itu kita dihitung mandi, nah mandi, cuman belum liput lagi, belum liput lagi. Jadi selama belum liput itu, misalnya kita tinggal kepala misalnya, kalau kada apa-apa kita japai-japai kemaluan kita, bakantut waktu itu, bakamih waktu itu, kada apa-apa. Nah, jadi misalnya habis sudah, mulai sini nah ke bawah habis sudah liput dah. Di atas lagi balum nih. Amun di atas nih kan kada apa-apa kalau kada membatalkan wudu lagi kita japai kepala nih. Nah, terakhir misalnya di kepala misalnya, nah liput dah, pas liput, nah ketika itu kita dianggap selesai mandi wajib. Maka ketika itu kita jangan mengerjakan sesuatu yang membatalkan wudu seperti bakantut atau menjapai kemaluan. Imbah tu biar kada bawudu lagi, sembahyang kita. Tapi mun kada, tak sudah liput barataan, tabasuh, sakalinya kita bakantut nih, nah paksa bawudu handak sembahyang. Atau misalnya tak liput dah barataan, tak kita menjapai kemaluan kita, batal, batal tuh. Paksa bawudu hanyar handak sembahyang. Nah, handak menghemat air nih. Jadi bila mandi wajib, mengangkat hadas besar, itu angkat jua hadas kecil. Jadi imbahnya bila biar kada bawudu lagi sembahyang sah. Asal itu caranya tadi. Imbah kita tuntung mandi wajib, jangan mengerjakan sesuatu yang membatalkan wudu. Selagi kita belum tuntung mandi wajib, misalnya sini belum basah, kada apa-apa kita bagisik-gisik menjapai kemaluan, bakantut waktu itu kada apa-apa. Nah, ya. Nah, jadi yang membatalkan sembahyang yaitu hadas kecil, hadas besar. Cuman kalau orang keluar banyu mani tadi lah, itu kada membatalkan wudu. Cuman mewajibkan mandi. Nah. Atau sudah tadi lah, atau lupa, bersengaja atau lupa. Dan berpaling dari arah kiblat ini membatalkan sembahyang jua. Kita rata sembahyang itu kan kita harus bahadap ke kiblat tarus kalau. Jangan nang terutama dada kita nih nah, ini pos awak dada kita nih jangan berpindah daripada kiblat. Nah, kecuali dimaafkan bagi orang yang sembahyang di dalam kapal. Di dalam kapal atau di pesawat. Ya kalau cuman bila di kapal tuh waktu takbiratul ihram kita menghadap kiblat jua pang dulu. Nah, Allah menghadap kiblat. Pas sudah kita sembahyang, kapal ini berbilok ke situ, ke situ, membelakangi kiblat tuh kada apa-apa lagi. Kada apa lagi. Ini maksudnya kita sembahyang di tempat kita, ya kalau di kampung kita kada musafir itu harus menghadap kiblat. Amunnya ya harus ada usaha jua pang. Contohnya sama kompas kah, atau misalnya batakun kah, atau melihat arah matahari kah. Lamun kada tahu jua, kompas kadada jua, nang ditakuni kadada jua, ya dengan keyakinan kita ai, dengan ijtihad kita. Nang mana kita rasa anu arah kiblat menurut anu kita aja, pemikiran kita aja, kada apa-apa ya. Jadi waktu kita salam ya Allah, assalamualaikum warahmatullah, jangan dada ni umpat jua bepaling ke situ. Jadi dada ni tetap menghadap kiblat walaupun muha nang menoleh ke kanan dan ke kiri kan. Nah. Amunnya gulunya nih dipalingakan, sakit nih gulu nih, amun dipalingakan harus taumpat jua nih anu dada, kada usah, kada usah bepaling. Nya bepaling itu sunat aja, kada wajib. Kita kan mautamaakan nang wajib daripada nang sunnah. Gara-gara manggawi nang sunnah, terbengkalai nang wajib. Sedangkan menjaga dada kita menghadap kiblat kan wajib. Sedangkan menoleh itu sunat aja. Lalu misalnya gara-gara menoleh taumpat jua karena pinggul sakit, mau kada mau ya, maka kita jangan menoleh. Jadi assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Nah, kayak itu aja dah salamnya. Soalnya bila kita menoleh, taumpat jua itu nah. Nah, kita kalahkan nang sunat demi menjaga nang wajib. Wajib pula menghadap kiblat. Dan cedera pada salah satu syarat rukun salat itu termasuk yang membatalkan sembahyang jua. Cedera pada salah satu syarat rukun salat. Kan setiap rukun itu ada syarat-syaratnya. Seperti ketiadaan menunduk yang sempurna pada ruku' bagi orang yang tiada uzur. Kan kita di antara rukun sembahyang tuh ruku', ruku' ya Allah. Syarat ruku' itu kita itu menunduk, menunduknya tuh sempurna. Sekira-kira tangan kita ini amun disampaiakan sampai ke dua lutut. Berarti bujur-bujur menunduk tuh ngarannya. Amunnya urang misalnya sihat haja awak, ruku'nya kayak ini nah. Nah, itu kada syarat, kada cukup syarat. Berarti amunnya tarusakan kayak itu kada diulangnya ruku'nya, batal sembahyangnya. Kan ruku' tuh syaratnya kedua tangan kita nih sampai ke dua lintuhut nah. Ya kalo, sempurnya nih. Amunnya nang kayak ini aja nah, nang kayak jerapah makan pucuk pohon. Ya kalo, kada menunduk tuh. Urang padahalnya sanggup aja, kada uzur, batal sembahyangnya. Munnya kada menyempurnakan syarat ruku' itu. Nah. Dan seperti ketiadaan sujud atas salah satu anggota yang tujuh. Kan di antara rukun sembahyang yaitu sujud. Syarat sujud itu tujuh anggota harus disujudakan. Apa itu tujuh anggota? Yang pertama dahi, ya kalo. Dan dahi ini wajib tabuka, kanaakan, ya kalo. Kemudian kedua telapak tangan, ya kalo, disujudakan jua ke lantai. Kedua lintuhut, ya kalo, disujudakan jua ke lantai. Nah, kemudian jari-jari kaki, jari-jari kaki kita nih disujudakan jua ke lantai. Jari-jarinya menghadap kiblat ke jari kaki kita nih. Jadi lamun urang batisnya tuh baangkat, baangkat batisnya nih daripada lantai nih, itu kada cukup syarat. Mun kada diulanginya sujud itu batal sembahyangnya. Nah, jangan jua sujud tuh nang kada baanu kayak itu nah. Ih, kan nah, sujud kayak ini nah. Oh, nah, sujud kayak ini nah. Nah. Nah, kayak itu. Ini wajib kayak ini nah. Nih jari-jari kaki ini dianuakan ke bumi. Walaupun kada sabarataan. Amun ngini kan kada handap nih, kada bisa, kada taumpat. Cuman ada mawakili dua kah tiga kan nang ada nang mawakili itu nah. Amun kayak ini tuh namanya kada menyujudakan betis. Batal sembahyangnya. amun kada diulangnya. Dan amun kada uzur. Atau ketiadaan tuma'ninah pada salah satu rukun yang empat. Rukun yang empat nang batuma'ninah nitu ruku', ya kalo, i'tidal, ya kalo, sujud dua kali lawan duduk antara dua sujud. Nah, empat rukun itu harus batuma'ninah. Paham aja sudah batuma'ninah tu, ya kalo, bagana satumat. Sekedar subhanallah, satumat aja jua. Nah, mun kada batuma'ninah, batal sembahyangnya. Ketinggalan tuma'ninah sabuting aja, batal sembahyangnya. Atau ketiadaan mendengar dirinya pada rukun bacaannya. Rukun bacaan itu nang kaya takbiratul ihram, Fatihah, tasyahud akhir. Bakarimut aja nih ya. Bakarimut aja muntung, cuman kadada babunyi baca Fatihah. Nah, itu batal ya sembahyangnya. Karena syarat baca Fatihah itu harus didengar oleh telinganya. Baca tasyahud akhir gitu jua harus didengar oleh telinganya, mun bakarimut aja kada basuara, batal sembahyangnya. Dan batal juga salat si makmum jika mendahului ia, ia makmum akan imam pada dua rukun fi'li. Rukun fi'li itu rukun perbuatan tanpa ada uzur. Jadi misalnya imam ni belum lagi ruku, inya ruku dah badahulu si makmum nih. Ruku, ya kalo, i'tidal inya nih. Nah, itu tanpa ada uzur, badahulu dua rukun batal. Si makmum ni batal sembahyangnya. Amun sarukun aja badahulu belum batal lagi. Rukun perbuatan yang kaya ruku, i'tidal kan. Tuh dua rukun tuh, ruku yang pertama, i'tidal yang kedua. Imam belum lagi ruku, inya ruku i'tidal dah, batal si makmum. Atau bertinggal, atau dalam kurung badudi daripada imam pada dua rukun fi'li tanpa ada uzur. Tanpa ada uzur lah. Lain misalnya urang ni ada uzur, napa uzurnya? Manuntungakan Fatihah. Itu ada uzur. Lamun kadada uzur apa-apa, batinggal dua rukun, imam misalnya ruku, ya kalo, inya tatap bediri aja, pada tuntung baca Fatihah dah. Ih, basinghaja nih batinggal. Imam misalnya i'tidal misalnya, ya kalo. Nah, inya badiri masih belum ruku. Lalu imam sujud. Nah, inya tuh tatap berdiri itu batal sembahyangnya. Ih, batinggal dua rukun fi'li tanpa ada uzur. Dan lama menunggu dia, lama menunggu dia tuh menunggu imam. Gitu lah. Dan lama menunggu dia, dia makmum leh, akan imam tanpa niat mengikut imam. Tanpa niat mengikut imam. Ini maksudnya kaya ini. Ini orang sembahyang baimaman. Sembahyang baimaman. Misalnya pian imam, ulun makmum di belakang. Nah, cuman ulun ni kadada niat ngikut pian. Atau bisa jua kaya ini, asalnya ngikut pian ai, cuman ulun ni muparakah, muparakah lawan pian, karena ulun menganggap pian ni misalnya tabawa najis kah, lalu ulun muparakah, cuman tetap ulun ngikut, ngikut pian ruku, umpat jua ruku. Maksudnya tuh mahadangi pian ni lawas, mahadangi pian ruku ni lawas, itu ulun batal sembahyang tu. Nah, supaya kada dianggap mahadangi lawas, menunggu lama, maka supaya kada batal, tapi tetap jua kisahnya gerakannya kaya imam, jangan sampai kosong tuh daripada bacaan. Misalnya imam belum tuntung baca Fatihah, ulun sudah tuntung baca Fatihah. Amun ulun kelamaan menunggu pian ruku nih, tapi ulun kosong daripada bacaan yang lain, batal sembahyang ulun. Padahal waktu itu ulun kada ngikut. Nah, jadi bila mufarakah nitu, daripada mufarakah tu kan niat berpisah. Bedahulu ka situ pada nang gawiannya, menggawi pada imam. Jangan menunggu imam lawas. Menunggu imam lawas hanyar ruku ditungguinya. Padahal kada kosong situ daripada bacaan. Nah, itu membuat batal si makmum. Dan batal juga salat dengan tertawa. Ini tertawa ini basinghaja mungkin lah. Mun kada basinghaja misalnya kaingatan ngapa kah lalu tatawa kada basinghaja, kada batal kalau ini basinghaja. Nah, dan menangis batal jua kalau menangis itu menimbulkan suara. Jar. Amunnya menangis tuh misalnya tahu nih maknanya nang dibaca oleh imam misalnya, atau bisa jua pian lah menangis nih mamikirakan kambing hilang, atau sembahyang cuman titik aja banyu mata kada bersuara, kada batal sembahyang. Amun bisa batal sembahyang itu bila berbunyi gitu lah. Dan meniup, ujar, batal sembahyang nih. Nah, itu batal jua. Dan baradaan manggatar jika nampak bunyi dua huruf. Baradaan mungkin karena mariap dingin kah, kadinginan kah? Ya, itu kan baradaan tuh. Jadi kalau nampak ja bunyi dua huruf, batal jar. Dan batal juga salat dengan menambahi satu rukun dari rukun-rukun yang sudah ditetapkan. Seperti dia salat asar lima rakaat. Ini basinghaja lah. Lah, ini misalnya inya kada ingat, kada apa-apa. Misalnya kan orang ini misalnya sembahyang nih kada ingat jumlah rakaatnya. Ampat kah, ampat kah, tiga kah, ampat kah, tiga kah. Nah, ya kalau kan kita ambil sedikit kalo, kita ambil keyakinan tiga, padahal ampat sudah, maka kita tambahi lagi sarakaat. Ya kalo, jadi ampat dalam keyakinan kita nih. Sakalinya dalam kenyataannya lima. Antu kan kada basengaja nih tuh. Karena lupa dan sembahyangnya itu sah aja, kada diulang. Ini maksudnya basinghaja. Aku sembahyang, ya misalnya udah niatnya pulang nih, juhur lima rakaat, ya misalnya, ya Allah, nah, fardu Allah, nah itu. Manambahi nih. Atau salat subuh tiga rakaat, nah subuh tiga rakaat, nang dua rakaat aja koler ya kalo, kisah sarajinan manambah sarakaat pulang. Nah, lain misalnya kada ingat ya kalo, kada ingat misalnya, aku ni sudah sarakaat kah dua kah, ragu-ragu sarakaat kah dua kah. Nah, ambil nang sedikit, ambil sarakaat, tambahi pulang sarakaat. Ya kaya itu. Walaupun kenyataannya tiga rakaat, namun diperiksa di CCTV itu tiga rakaat tadi sembahyang. Cuman kada diulang, cuman sunat pang sujud sahwi, sebelum salam sujud sahwi. Karena kada ingat tadi jumlah rakaat. Dan batal juga salat dengan sebab murtad. Nah, murtad. Seperti apa murtad ini? Banyak contohnya lah. Seperti hatinya ragu-ragu dengan adanya Allah. Allah Ta'ala itu ada kah? Kada kah ya? Itu murtad tuh orang tuh kaya itulah. Allah Ta'ala itu ada kah? Kada kah ya? Kadada kah ya? Nah, kita orang Islam ini harus yakin Allah Ta'ala itu ada. Yakin 100% ada. Bila ragu-ragu, murtad pian. Nah, atau ragu-ragu hatinya dengan salah satu sifat dari 20 sifat yang wajib bagi Allah. Di antara sifat Allah Ta'ala misalnya kudrat, misalnya Allah. Kudrat itu artinya kuasa kan? Tuhan ini kuasa kah kada kah ya? Kuasa kah kada? Ragu-ragu kita, murtad. Kita harus yakin nang sifat 20 bagi Allah Ta'ala itu bujur bagi Allah Ta'ala gitu nah. Jangan ragu-ragu. Atau ragu-ragu dengan kerasulan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tuh bujuran kah nabi kada kah ya? Nah, itu murtad tuh. Jangan kaya itu kita. Kita harus yakin Nabi Muhammad tuh nabi dan rasul. Atau sembahyang misalnya gitu, Nabi Muhammad bujurkah nabi kada, batal sembahyangnya, murtad, batal sembahyangnya. Nah, atau tidak percaya dengan salah satu dari para rasul. Misalkan nang disepakati kan dulu yang 25 ya kalo, 25 rasul nih, di antaranya Nabi Nuh misalnya ya kalo. Nah, dengan nabi-nabi yang lain percaya aja, yakin aja. Tapi dengan Nabi Nuh nih, bujurkah Nabi itu, bujur jua kah Nabi Nuh tuh nabi jar? Kada kah jar. Nah, murtad itu. Murtad. Manambainya kita yakinakan. Kita yakinakan. Makanya kan belajar kita. Belajar kita nang masalah tauhid nih, di antara tauhid itu kan kita mengenal rasul-rasul, nama-nama rasul. Nah, dengan menuntut ilmu pang menanggulanginya tuh. Soalnya bila kita kada beilmu, kita kada tahu. Tapi seandainya kita tagawi itu jua, tagawi jua nang kaya itu ya kalo, misalnya kawan menagur, ikam ragu-ragu kah jar lawan Nabi Nuh? Iya aku ragu. Nah, kada boleh ikam. Nah, berarti nah, kawan kita nih anu, memberikan ilmu, mengajarkan ilmu kepada itu nabi bujuran tuh, rasul bujuran, ikam harus yakin. Nah, lalu basahadat ai ikam jar misalnya. Nah, bisa jua kita. Nya anunya pang, kuncinya nuntut ilmu pang, belajar pang. Supaya kita tahu nang mana nang akidah kita nang kita yakini. Nah, atau tidak percaya dengan Al-Quran, nyata banar murtad. Atau satu ayat daripada Al-Quran ragu-ragu misalnya, bujurkah ini ayat nang Qul huwallahu ahad nih? Ada kah ya? Nah, murtad. Atau ragu-ragu tentang terjadinya hari kiamat, bujur jua kah jar hari kiamat kena ada? Kada kah ya? Nah, jangan kaya itu, murtad tuh. Atau ragu-ragu tentang adanya akhirat, surga, neraka, pahala, dan siksa. Nah, itu harus diyakini. Ada nih itu nah, ada akhirat, ada surga, ada neraka, ada pahala, ada siksa. Bila ragu-ragu kita, nah, murtad. Atau sembahyang, batal sembahyangnya. Atau ragu-ragu tentang peristiwa Isra. Peristiwa Isra. Isra itu kan ada ayatnya kalo, subhanallazi asra. Bila kita ragu-ragu, bujur jua kah Nabi itu diisrakan? Nah, itu kafir, murtad. Cuma ada ulama mengatakan, kalau orang misalnya ragu-ragu tentang Mi'raj, Mi'raj itu belum lagi kafir, paling-paling fasik saja. Kadang-kadang ada Isra, ada Mi'raj. Kalau Isra itu ada ayatnya di Quran. Kalau Mi'raj itu kan di hadis Nabi. Cuman kita harus meyakini jua Isra dan Mi'raj itu terjadi kepada Nabi bujur adanya. Nah. Dan mukjizat Nabi, bujur jua kah Nabi itu bisi mukjizat ya? Nah, itu murtad, ragu-ragu atau kada percaya. Dan karamah wali, bujur jua kah sidin tu jar wali, bujur jua kah wali itu bakaramat ya? Ragu-ragu dah. Nah, itu bisa murtad jua. Atau meyakini zat Allah berbentuk. Nah, kita kan dalam etikat kita, akidah kita, Tuhan tu kada berbentuk. Bila meyakini Tuhan berbentuk, berarti mujassimah, berjisim. Nah, itu bisa murtad, kafir. Jadi Tuhan kita tu kada berbentuk. Zatnya ada, cuman kada berbentuk. Atau berupa. Jangan ada kita meyakini Tuhan tu berupa. Seperti baharu. Nah, Tuhan tu qadim lah. Kada berpermulaan. Mun baharu ni kan ada permulaannya. Nang baharu ini makhluk aja. Atau bersusun. Misalnya bersusun nih, bentuknya bersusun ya. Kayak kita kan ini kan tersusun kepala ya, kalau awak tang. Ini kita, mun Allah Ta'ala kada. Nah, atau berwarna, diyakini Allah Ta'ala berwarna, murtad. Atau bersambung-sambung, zatnya dibasambung-sambung, murtad jua. Atau menghalalkan yang sudah sepakat ulama tentang keharamannya, seperti zina. Dipadahakan zina tu boleh aja jar, sakali-kali jar. Nah, itu murtad tuh. Bila meyakini, walaupun inya kada pernah berzina. Ini perbedaan orang nih melakukan dosa besar berzina Tapi inya tetap memadahkan zina ni haram. Inya belum kafir lagi. Tapi kalau urang ni misalnya ahli ceramah misalnya kada pernah melakukan perzinahan, tapi ketika dia mengatakan zina tu boleh saja sekali-sekali jar, kafir inya, murtad inya, karena inya menghalalkan yang diharamkan Allah. Sepakat sudah ulama itu haram zina. Atau LGBT. LGBT itu singkatan. L itu lesbian. Binian wan bebinian begisang. Itu lesbi namanya. G itu gay. Lakian menyukai sesama jenis lalakian jua. Biar nang memasukkan ke burit kawan misalnya, nang butuh nih dimasukkan ke burit kawan. Tuh gay itu namanya. Tuh lebih besar daripada bezinah dosanya. B itu biseksual, jar urang tuh bahasanya. Ya, anu pang, hubungan perzinahan pang nang kada halal. T tuh transgender, nang maubah alat kelamin tuh. Urang ni lalakian, diubahnya, dioperasinya itu jadi alat bebinian lalu jadi waria kaya nah. Nah, itu LGBT. Itu dilaknat Allah Ta'ala. Ada misalnya urang nang membolehakan itu. Nah, itu nang membolehakan itu murtad. Maka ada komunitas-komunitasnya pian lah nitu. Maka nang ini pian penyakit nang bisa menular. Penyakit nang bisa menular ini. Bila urang nang kaya itu bisa menularakan ke kawannya, misalnya inya menyukai sesama jenis, kita jangan bakawan wan inya. Bila kita bakawan wan inya, kita bisa tertular. Lalu kita nih menularakan penyakit itu ke orang lain pulang. Kan kada normal nitu. Atau membunuh, membunuh tuh haram jua bila dihalalakan, murtad. Nah, kecuali kan membunuh nang memancung tu kan kada apa-apa nitu. Itu kan memang ada alasan, misalnya algojo kan ditugaskan untuk membunuh orang yang pernah membunuh tuh kada apa-apa. Atau mencuri, menghalalkan mencuri, nah itu murtad. Kalau mencuri aja itu belum murtad, tapi kalau menghalalkan mencuri, murtad. Atau merampok sama, atau minum khamar, kada apa-apa kawan aja, sahirup-hirup jar. Nah, mengatakan kada apa-apa tuh berarti dia menghalalkan, bisa murtad. Walaupun inya ini kada pernah minum khamar, kada apa-apa aja, coba sekali-kali ya. Nah, mengatakan kada apa-apa tuh murtad. Karena inya menghalalkan sedikit ke khamar tuh, ya haram. Setetes, walau setetes ya Allah, itu haram jua. Walaupun kada memabukkan, misalnya kada sampai mabuk lah. Atau menyaung atau mengadu ayam, ngadu itik kah misalnya, ngadu, misalnya itik baadu kambing misalnya. Itu kan perbuatan haram. Amun masih inya mengatakan itu haram, paling-paling inya mengerja dosa ya, dosa besar. Tapi kalau dia menghalalkan, murtad am sudah. Atau binatang lainnya, jangkrik misalnya, disaung misalnya, ya Allah. Nih sama aja jua. Kena dibalasnya tak nang manyaung, katuju manyaung nih bila kada bertobat di akhirat kena nang binatang tuh menyaung inya jua kena di akhirat. Nah, termasuk mengadu domba manusia. Nya kan bisa jua mengadu domba binatang, bisa menyaung ayam, bisa jua mengadu domba manusia, parah lagi tuh. Bakalahi orang gara-gara inya. Nih. Nah, itu haram lah dah bila membolehakan murtad. Atau mengharamkan sesuatu yang sepakat ulama akan kehalalannya, seperti mengharamkan nikah. Nikah itu kan halal, dipadahakannya haram, murtad. Atau jual beli, jual beli itu kan halal, dipadahakannya haram jual beli, murtad. Atau menafikan, menafikan itu meniadakan kewajiban yang sepakat ulama akan wajibnya. Ulama sepakat memadahkan ini wajib digawi, dipadahakannya kada wajib. Seperti salat fardu lima waktu. Ini banyak aliran-aliran nang kaya itu ini, nang kada sembahyang lagi atau tamat sembahyang. Ih, itu tuh murtad tuh. Bila inya meyakini, jangankan kelima waktunya, satu sembahyang ja, sembahyang subuh inya kada wajib. Padahal kada uzur nih, itu murtad. Nih, jangankan meyakini kayak itulah. Nih ujar ulama kita lah, kan ada hadis Nabi nih. Ujar hadis Nabi, ini kan ini bulan Isra Mi'raj nih, ya Allah. Nang orang bicara masalah sembahyang, yang sembahyang itu adalah oleh-oleh daripada Rasulullah kepada umatnya. Ujar Nabi bersabda, "Man tarakas salata muta'ammidan faqad kafara jiharan." Barang siapa meninggalkan salat besinghaja tanpa uzur, maka sungguh kafir dia terang-terangan. Han. Itu belum lagi inya meyakini sembahyang itu kada wajib, hanyar meninggalkan sembahyang. Cuman di sini dipahami oleh para ulama lah, nya kayak ini. Kan dosa besar itu ada nang orang menggawi dosa besar itu belum sampai belum kafir lagi. Contoh misalnya orang nih bezinah, inya melakukan bezinah itu kan dosa besar, tapi inya kada kafir selama inya kada menghalalkan perzinahan. Misalnya inya mencuri kan dosa besar, itu inya mengerja dosa besar aja mencuri itu, cuman belum lagi kafir. Tapi kalau ada dosa besar apabila digawi itu bisa kafir, yaitu sembahyang. Bila orang meninggalkan sembahyang bisa kafir. Nah, jadi di sini ada catatan ulun lah, dosa besar yang menyebabkan kafir yaitu tarkus shalah bi ghairi uzrin, meninggalkan sembahyang tanpa uzur. Cuman jar sidin kayak ini, apabila inya nih meninggalkan sembahyang juhur, juhur sampai kada sembahyang padahal kada ada uzur. Kada sembahyangnya juhur nih. Sampai waktu asar kada sembahyang lagi inya juhur tadi. Sampai azan maghrib inya tatap kada sembahyang juhur, kafir inya. Kafir. Nah, hadis Nabi bujuran. Walaupun inya kada mengatakan sembahyang tamat. Apalagi mengatakan sembahyang tamat. Contoh misalnya inya kada sembahyang maghrib misalnya lah. Ini padahal inya kada uzur. Kada sembahyang maghrib ditundanya, napa kah, sibuk napa kah, ya Allah. Sampai isya kada sembahyang maghrib belum. Sampai azan subuh kada sembahyang maghrib, kafir. Bujuran kafir, walaupun inya kada mengatakan sembahyang tamat. Nah, sembahyang subuh pulang. Sembahyang subuh nih ditinggalakannya sampai azan subuh, "As-salatu khairu minan naum," kada sembahyang inya nih, kada sembahyang. Kada sembahyang. Sampai timbul matahari, kan bila timbul matahari itu habis waktu subuh. Kada sembahyang inya. Kafir. Bujuran. Murtad. Jadi kaya apa betobatnya? Betobatnya membaca dua kalimat syahadat, bebulik pulang. Nah, maka kita pernah menggawi ini tuh, betobat kita kepada Allah. Itu pang fungsinya kita mengaji supaya tahu kesalahan kita bahari. Ma banyaknya aku bahari ini menunda sembahyang sampai melewati sudah berapa hari kada sembahyang misalnya. Nah, diqadha ai, betobat kepada Allah. Nah, jadi kayak itu. Nang hadis Nabi tuh, ini bujuran hadis Nabi ini, siapa aja Nabi meninggal sembahyang, basinghaja tanpa ada uzur, dia kafir terang-terangan. Jadi kata ulama, inya ini bila kada sembahyang juhur, sampai waktu asar kada sembahyang juhur lagi nih. Sampai azan maghrib kada sembahyang juhur, kafir. Jadi bila inya handak betobat tuh supaya kembali pulang ke Islam, membaca dua kalimat syahadat, bersyahadat bahasa. Cuman diqadha pang tadi. Kada sembahyang maghrib misalnya, ya Allah, sampai ke isya kada sembahyang maghrib, sampai azan subuh kada sembahyang maghrib jua, kafir. Subuh pulang kada sembahyang, sampai timbul matahari kada sembahyang, kafir. Itu bujuran tuh. Nah, makalah ujar guru kita nih, bila kita tuh, ini siksaannya lah. Bila kita tuh, contoh misalnya kan juhur, sampai waktu juhur. Sampai waktu juhur. Seharusnya kan kita sembahyang kalau di dalam waktunya tuh, nang bagus tuh di awal waktu. Ternyata kita tunda-tunda, kita tunda, padahal kada uzur. Kita tunda sampai terkeluar daripada waktunya, sampai waktu asar. Kita kada sembahyang juhur lagi tuh. Berarti sembahyang kita tuh qadaan kala, mengqadha kala. Itu pian tahu lah, 70 tahun di dalam neraka siksanya. Padahal diqadhanya. Amun kada diqadanya, ya nang 500 tahun di dalam neraka. Bila kada diqadanya. Nah, oleh karena itu kita takutan sembahyang nih keluar daripada waktunya. Jadi kita usahakan sembahyang nih di dalam waktu. Mun kada kawa di awal waktu, di tengah waktu, kada kawa di tengah waktu, di akhir-akhir waktu, asal jangan takeluar daripada waktunya. Bila sudah takeluar daripada waktunya, kita kada uzur, walaupun kita qadha, itu 70 tahun di neraka disiksa. Oh, maleh di neraka 70 tahun, kita di dunia aja belum lagi umur 70 tahun, lawas sudah di dunia ini. Ya Allah, api rukonya kita kada tahan menjapai panas. Nah, banyak-banyak ya kita bertobat kepada Allah, minta ampun kepada Allah. Bahari pernah menunda sembahyang, ya kalau jangan lagi diulangi gitu. Kita usahakan sembahyang itu di dalam waktu. Kayak apa kah sibuknya kita? Sembahyang tuh pang sudah kita utamakan. Kayak apa, kayak apa kah? Sembahyang di dalam waktu, jangan takeluar. Amunnya nang melewati tadi satu waktu tadi, misalnya juhur nih, kada sembahyang sampai azan maghrib, ya nang kafir tuh. Bujur hadis Nabi itu. Nah, mudahan kita seberataan nih ya kalau termasuk ahli shalah, ketuju sembahyang, menjaga sembahyang. Mudahan pulang sembahyang kita diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita seberataan diampuni Tuhan dosa-dosa kita. Mudahan kita termasuk orang yang bertobat daripada segala dosa-dosa besar. Dan mudah-mudahan kita seberataan mati beriman husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا فهما استقاما، إنك على كل شيء قدير. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Malam ini ada undangan peringatan Isra wal Mi'raj di Masjid Al Hidayah, Desa Bawahan Pasar, diundang berataan. Dan juga ulun menyampaikan undangan malam besok, malam Ahad, ada undangan peringatan Isra Mi'raj sekaligus Haul Guru Sekumpul di Masjid Darul Aman, Desa Bawahan Seberang. Malam isuk, malam Ahad, diundang berataan.